Helo, siwmai a chroeso I podlediad arall radio YesCymru a'r sianel YouTube YesCymru ac ar eich hoff podlediadau. Cofiwch I rannu, hoffi a lledaenwch yr efengil gyda'ch ffrindiau a'ch teulu. Cynnwys yn sgwrs heddiw yma da ni yr Athro Richard Wyn Jones o Ganolfan Llywodraethiant Cymru ym Prifysgol Caerdydd. Richard, croeso o'r podlediad. Diolch yn fawr iawn. Tro cyntaf, dwi'n synnu bod ni ddim wedi llusgo ti ymlaen rhywbryd yn y 4 mlynedd diwetha. Wel, dwi wedi bod yn cuddio to. Mae Richard un o'r pobl, fel chwaraewyr pêl-droed Brasil, mae gen i enw hir, Richard Llywelyn Wyn Jones, ond mae pawb yn cael ei nabod ar Crys pêl-droed fel dicw. Dyna di, yr un person ydy'r ddau. Felly, ti fel y ffigo ar ôl chwaraewyr pêl-droed mae Brasil. Dwi eisiau enw mwy cool na hynna. Socrates, mae hwnna'n well. Hwnna'n cool, iawn. Da ni wedi llusgo di mewn I stiwdio mawr radio YesCymru heddiw I trafod ar adroddiad diweddara sgynnych chi, wel y gwaith ti wedi bod yn neud gyda Elisa Henderson yn y Prifysgol Caerdydd a'r agweddau at Brydeindod a sut mae hwnna'n amlygu hun gyda pobl a falle agweddau nhw at Brydeindod a hefyd chenedligrwydd Cymreig, Saesneg, Albanaidd, ddiweddar a sut yna'n genedligrwydd sy'n gwestiwn arall. Ac yn fras, os gael just cwmpasu bobl cyd-destun, beth sy'n wahanol rhwng Cymru, Gwledydd Celtaidd a Lloegr, yw bod Brydeindod yn Lloegr yn fras, mae pobl sy'n uniaethu gyda Brydeindod I fotio Rmain, ac yn ardaloedd Celtaidd mae pobl sy'n uniaethu gyda Brydeindod yn fotio Brexit. A mae hwnna'n sofdanol, a mae hwnna'n esbonio lot o agweddau at Brydeindod o fewn y gwledydd. Felly, Ydy, a mae Brexit yn un agwedd o hynny, ond beth da ni'n ffeindio ydy fod agweddau gwerthoedd gwleidyddol enghraifft, agweddau gwleidyddol yn gweithio hefo Prydeindod mewn gwahanol ffyrdd. Felly, yn Lloegr, mae Prydeindod, pan mae bobl yn ymwrthod â Saesnigrwydd ac yn galw hynny'n yn Brydeinig, maen nhw'n tueddu bod yn fwy rhyddfrydol na'r heliw. Mae bobl sydd yn galw hynny yn y Saeson yn tueddu I fod yn fwy ceidwadol yn gymdeithasol, ychydig yn fwy adain dde. Yng Nghymru, yr Alban a Gogledd Iwerddon, mae bobl sy'n galw hynny'n yn Gymru neu'n Albanwyr, neu'n Wyddelod, neu bod nhw'n dod o Gogledd Iwerddon, achos mae hwnna'n hunaniaeth gynyddol bwysig. Maen nhw'n tueddu fod yn fwy rhyddfrydol, yn tueddu fod yn fwy adain chwith. Ydy, a mae hwnna'n hynod ddiddorol, a mae'n rhywbeth sy'n esbonio bach ar complex yn y blaid lafur gyda'r defnydd o'r term yma, so mae'n cael ei weld. Mae'n gymaint I drafod yn hyn. Ynyw, gyda'r adroddiad diweddara sy'n newid allan, na I roi dolen i'r peth ar y tudalen YouTube radio YesCymru, bobl gallu ddarllen yr adroddiad yn ei chyfanrwydd. Os o'r rhywbeth newid hwnnw, ti'n sôn a dipyn o bethau yn datblygu hyn, mae'r gwahaniaeth rhwng dde a chwith a hunaniaeth. Mae agweddau hefyd a pa mor bwysig ydy y Deyrnas Unedig I bobl. So yn fras, os dwi'n cofyn iawn Richard, mae ti hanner y bobl, dy ddim mor bwysig yn nhw. Os di hwnna'n, dwi'n iawn I ddeud hynny? Mae'r adroddiad yn 56 tudalen, a fyswn ni'n annog pobl I gael golwg yna fo. Mae'n eitha rhwydd i'w ddarllen, dwi'n gobeithio. Dwi'n treulio lot amser yn ceisio gwneud o'n rhwydd ddarllen. Mae'n lot fawr o agweddau yn dod allan ohono fo. Rhai nhw wedi cael cryn dipyn o sylw yn y cyfryngau dros y diwrnodau dwytha. Un o'r pethau sydd yn parhau synnu bobl ydy, fel ti'n newid gyfeirio ato, o'r ffaith bod Prydeindod yn golygu gwahanol bethau mewn gwahanol rannau o'r wladwriaeth. Mae hwnna fel bod o'n dod yn dipyn o sioc I bobl. Mae yna lot ynglyn â parodrwydd I rannu adnoddau ar draws y wladwriaeth. So un o'r pethau da ni'n ffeindio ydy mae yna barodrwydd cyffredinol I rannu adnoddau hefo llefydd tlotach. So os ti'n gofyn y cwestiwn mewn ffordd haniaethol iawn, mae pobl yn dweud, o ia, nawn ni rannu. Ond os o ti wedyn yn dweud, ydych chi'n fodlon rhannu efo'r lle penodol yma, mae'r gefnogaeth yn syrthio yn gyflym iawn. So mae hwnna, ac mae yna deimlad cyffredinol bod mae pawb yn meddwl bod nhw'n cael cam. So mae Elsa fi wedi cyfeirio at y Deyrnas Gyfunol fel Union of Grievance. A'r bobl sy'n credu hynny yn fwyaf pybur ydy'r Cymru. Da ni yn
da ni'n fwy na neb yn y wladwriaeth yn credu bod ni'n cael cam. Wedyn mae yna stwff diddorol iawn ynglyn â agweddau tuag at yr undeb, a be da ni'n weld ydy mae bobl efo barn go gry ynglyn â rhannu hunin. So, mae James Mitchell, yr academydd yn yr Alban, yn siarad am y Deyrnas Gyfunol fel State of Unions. Be mae'n dweud ydy, yn ytrach na un undeb, be sgen ti di 2 undeb gwahanol o falla 4. So, undeb Cymru a Lloegr, undeb yr Alban a Lloegr, undeb Gogledd Iwerddon a Lloegr, a sa ti'n gallu ychwanegu falla undeb mewnol Lloegr. Ond ni adael hwnna, reit? A mae bob un ohonyn nhw'n wahanol, a da ni efo barn ynglyn â ni, ond da ni'n teddu fod yn eitha di-hyd am y lleill. Right? So, ag yn y pethau mwyaf trawiadol yn yr canfyddiadau diwetha yma, ac un peth di bobl ddim wedi cydiad yn efo, dwi'n meddwl oherwydd bod o jyst yn rhy anodd i bobl, ydy tu allan i Gogledd Iwerddon, mae yna fwyafrif eisiau Gogledd Iwerddon adael. Right? Nid yn Gogledd Iwerddon ei hun, ond tu allan i Gogledd Iwerddon, does na, unoliaethwyr druan Gogledd Iwerddon, dydyw termgarwch nhw i'r undeb, dydy hwnna ddim yn dod nôl at nhw, a wedyn, mae Cymru'n ddiddorol, achos ni ydy'r rhan o'r wladwriaeth, bod fi newydd dweud na ni ydy'r rhan o'r wladwriaeth sydd yn, teimlo bod ni'n cael y cam gweitha o ran adnodda, ni hefyd sy'n fwyaf brwd i gynnal yr undeb ar ei ffurf bresennol. So ni ydy'r rhan o'r undeb sy'n fwyaf brwd. Mae yna lot o bobl yn Lloegr yn ddi-hyd. Mae pobl ifanc yn dweud bothered, diolch yn fater o bwys dyn nhw. Ond yng Nghymru, da ni ar gyfartaledd, ac wrth gwrs, mae'r bodolaeth radio YesCymru yn awgrymu bod pethau wedi newid yng Nghymru yn ddiweddar, ond dal hyd yma ar gyfartaledd, ni ydy'r rhan o'r undeb sydd yn fwyaf brwd dros i gynnal yn y ffurf yma, bod ni ar un ystyr y lleia hapus hefo'r dyraniad adnodda oddi mewn iddo fo. So di hwnna, dyna ddim o'r eidrwydd yn sioc, mae yna lot o reswm am hynna. Ydy hefyd i wneud â falle prydeindod yng Nghymru? Ydy dweud prydeindod yng Nghymru yn yw ffordd polite o ddweud bod chi'n Saeson neu bod chi'n uniaethu gyda Lloegr a gyda'i Saesnigrwydd, ond bod e ddim yn teimlo? Na. So, mae yna 2 beth yn mynd ymlaen. Mae yna mwy na 2 beth yn mynd ymlaen, ond na i sôn am 2 beth. Un ydy, wrth gwrs, mae Cymru sydd hefo'r ganran fwyaf o bobl oddi mewn iddi sydd wedi cael i'w geni tu allan i'r wlad honno. So mae gennym ni, dyda 10 ar 20% o'r etholaeth Gymreig wedi i'w geni tu allan i Gymru. Mae rai o'n nhw'n bobl fel fi, a dwi'n cofio lle ges di... Zambia, dwi'n un o'r hynna hefyd. Ti'n un o Zambia, dwi'n un o'r Unol Daleithiau. So mae yna ambell i ddyn odd, person odd fel chdi a fi, ond wrth gwrs ar y cyfan, mae yna lot, mae yna diaspora Saesnig mawr yng Nghymru, a mae lot ohonyn nhw yn teimlo yn, wel, mae gen ti cymlethdodau hunaniaeth Lloegr yn cael ei trosglwyddo drwydden nhw i Gymru. So mae gen ti garfan ohonyn nhw sydd yn Brydeinig, nid yn Saeson, sef darlithwyr Caerdydd fel dwi'n galw nhw, reit? A maen nhw'n tyddu fod yn pro-Remain, yn eitha rhyddfrydol, yn eitha licio datganoli, eitha licio Mark Drakeford, ddim yn licio Brexit o gwbl, ddim yn licio'r ffordd mae Prydain yn mynd. A weithiau'n rhaid dwym galon tuag at hunan Lywodraeth Gymreig. Wedyn mae gen ti bobl sydd yn Saeson a sydd yn union yr un math o dueddiadau gwleidyddol a sydd gan Saeson yn Lloegr. So mae hwnna'n un peth, right? So mae gen ti y bloc yna sydd wedi trosglwyddo yr cymlethdod hunaniaeth Saesnig i Gymru, a wedyn mae gen ti bobl yng Nghymru ar y cyfan yn hun erbyn rwan sydd yn teimlo yn gryf yn Brydeinig ac yn gryf yn Gymreig, ac yn falch o'r hunaniaethau yna, a ddim yn gweld bod ti'n gorfod dewis drwyddyn nhw. Felly, un o'r pethau oedd yn ffrwydro penna pobl ar ôl referendwm 2016
o bod yna garfan o Gymru Prydeinig oedd yn o blaid Brexit ac o blaid datganoli ar yr un pryd, right? Oedd lot o bobl cenedlaetholwyr Cymreig yn dweud oedd y bleidlais yn erbyn Ewrop, y bleidlais Brexit yn rhywbeth o bleidlais yn erbyn Cymreigtod yn erbyn datganoli. Wan, fel da ni'n gwybod, mi ddefnyddwyd mandad Brexit i dynnu pwera o'r lefel datganoledig, ond oedd yr etholwyr yna ddim yn meddwl bod nhw'n gwneud dewis rhwng y naill a'r llall, right? So mae yna bobl yng Nghymru sydd yn teimlo'n falch iawn o fod yn Gymreig a sydd yn gweld elfen wleidyddol i hynny, ond sydd hefyd yn falch o fod yn Brydeinig a sydd yn gweld elfen wleidyddol i hynny. A mae, ac i ddod nôl at y gwestiwn di, o ran y bobl yna sy'n teimlo'n Gymru cryf ac yn Brydeinwyr cryf, mae'r elfen Brydeinig yna yn debyg i agwedd y Saeson tuag at Ewrop. So maen nhw'n seddu fod yn reit Brexit, yn seddu i weld gwerth yn yr ymerodraeth a'r holl bethau yna i gyd, sy'n rhan o'r byd olwg Saesnig. Ond fysa fo'n gangymeriad i gweld nhw fel Saeson, achos mae'r dimensiwn Cymreig yna yn gallu bod yn bwysig iddyn nhw mewn ffyrdd eraill. Ie, dwi'n gallu dychmygu, dwi'n galw rheina WRU mewn ffordd, pobl sy'n Gymreigaidd iawn, sy'n gallu bod yn gynnes iawn tuag at datganoli neu ddim yn erbyn, ond falle gyda i fi sy'n agweddau falle mwy hyn fasiwn at Brydeindod neu beth yw'r rôl y wladwriaeth Brydeinig. So dwi'n mynd dweud am y ffordd cas a dim, ond i fi mae WRU i ryw raddau yn falle bod fi'n wrong. Ydy, ond mae o'n bwysig, dwi'n cytuno fo ti, ond mae o'n bwysig peidio syrthio fewn i ystradebau yn fyna, achos mae yna dueddiad i ystrydebu, a mae'r ffaith bod y bobl yma yn cynnal barn sydd yn gymleth, ac i falla i rhai bobl ddim yn ei synwyr, yn aml iawn yn golygu fod bobl yn camddeall. Felly mae'r toriaid er enghraifft wedi camddeall natur mandad Brexit yng Nghymru yn gyfan gwbl, achos maen nhw wedi cymryd yn ganiataol bod y bobl hynny oedd o blaid Brexit rhywsyn ei gilydd ddim blaid datganoli go iawn, bod nhw wedi, bod nhw jyst wedi rhoi gorau i'w Cymreigtod nhw yn wleidyddol. A dyna jyst ddim yn wir. A mae'n gangymeriad ar y ddwy ochr i orsymleiddio beth sy'n mynd ymlaen yma. Dwi'n meddwl falle ar yr ochr cenedlaethol, dwi'n meddwl pryder, wel sicr pobl fel fi oedd, bydd y Brexit gael dyddio fel wedge issue, a fel salami slice i ddechrau proses arall. So beth bynnag reswm oedd pobl i fotio dros Brexit, sawl un reswm da iawn, ond nhw byddai'n cael ei ddefnyddio gan lluoedd. Ti'n iawn, ac wrth gwrs dwi'n cofio siarad am hyn cyn y referendum, achos o'n un o'r bobl prin yna oedd yn meddwl bod pleidlais i adael yr Undeb Ewropeaidd yn reit debygol. O'n i wedi bod yn gwneud gwaith ar hunaniaeth Saesnig yn y rhyw 5 mlynedd cyn hynny, ac oedd o'n amlwg iawn bod hunaniaeth Saesneg, bod Eurosgeptiaeth yn rhan ganolog o hunaniaeth Saesnig erbyn y pwynt yna, ac os dyna pa mor fawr ydi Lloegr, 85% o boblogaeth o wladwriaeth, oedd o'n edrych i fi'n debygol iawn, bydda hwnna'n ddigon i symud pethau be bynnag oedd yn digwydd mewn rhannau eraill o'r wladwriaeth. Ac oedd o'n amlwg bod lot o'r agwedd gwrth-Ewropeaidd na mynd law yn llaw efo beth da ni wedi galw'n divo anxiety. Y syniad bod Lloegr yn cael cam a bod datganoli rywsyd neu gilydd wedi anfanteisio Lloegr oddi mewn i'r Undeb. Felly oedd o'n amlwg y bydda'r mandad yn cael ei ddehongli yn y ffordd y mae'r ceidwadwyr wedi ei ddehongli o. Ond mae'n bwysig i ni gymryd cam yn ôl a deall be di cymlethdod yr ymddygiad pleidleisio yng Nghymru yn arbennig ddar ei arwain at y canlyniad yng Nghymru. So i fudiad fel YesCymru, sy'n fudiad cyfansoddiadol, mae cenedligrwydd wedi seilio ar y syniad o rhyw fath o genedl. Hynny yw, beth sydd well i ni fel YesCymru feddwl ydy, ydyn werth i just parcio holl
syniad o genedligrwydd a canolbwyntio jyst ar dadleuon economaidd wedyn ni dros annibyniaeth. A dwi'n meddwl dyna oedd y sioc neu'r wersi fi o referendwm yr Alban yn 2016 oedd bod nhw wedi gallu cynnal referendwm oedd i fi o tu allan yn edrych ar y cyfan, mae'r gwrs ddim yn hollol ymddehatriodd i wrth hunaniaeth, ond ar y cyfan ddim wedi cael mewn i'r bagl byddwn ni yng Nghymru'n cael am pwy sy'n gymryd allan y lluniau mesur a pwy sy'n... So, am hynny, ydy'r mudiad cenedlaethol gwybod ar un ystyr yn ôl genedlaethol mwyn cael maen i'r wal efo cwestiwn cenedlaethol. So mae ti'n gyfan gwbl gywir i nodi bod yr ddadl yn yr Alban oli ar yr wyneb wedi troi o gylch cwestiynau cymdeithasegol economaidd. A mae hefyd yn wir i ddweud bod y bobl hynny ddaru symud at ie yn yr Alban, symud at yes yn yr Alban, oedden nhw wedi cael eu cyffroi gan weledigaeth economaidd gymdeithasol gwahanol i'r Alban. So mae hynna i gyd yn wir, reit? Ond, a mae'n ond mawr iawn, mae demograffeg yr Alban yn sylfaenol wahanol. So mae gwleidyddiaeth yr Alban yn gallu cymryd hunaniaeth genedlaethol yn gwbl ganiataol mewn ffordd nad ydyn ni yng Nghymru yn gallu gwneud. Felly mae yna lot o academwyr yn yr Alban yn deitha fi bod hunaniaeth genedlaethol yn amherthnasol yn yr Alban. Ac eto ti'n dangos iddyn nhw fod mae cefnogaeth yr SNP yn dod gan bobl sy'n teimlo'n Albanaidd. Right? Ond y ffaith amdani ydy bod dim ond tua 7% o boblogaeth yr Alban, o etholwyr yr Alban, sydd wedi cael ei geni y tu allan i'r Alban. Yng Nghymru, fel dwi'n newydd dweud, mae o'n bron i dreian. So da ni'n ti'n gorfod meddwl am hunaniaeth genedlaethol yng Nghymru, achos mae o'n, yr her swn i'n feddwl i YesCymru ydy estyn y gefnogaeth tu hwnt i'r bobl hynny sy'n teimlo'n Gymreig. Achos erbyn rwan, gan ddibynnu ar sut wyt ti'n edrych ar y data, ond erbyn rwan, fysa ti'n dweud bod mwyafrif rheini sydd yn teimlo'n Gymru cryf yn unig o blaid annibyniaeth i Gymru. Right? Mae yna newid syfrdanol wedi bod o safbwynt y gefnogaeth i annibyniaeth, ond mae o mewn un garfan. A'r cwestiwn ydy wedyn sut ti'n estyn o tu hwnt i hynny. A dwi ddim yn stratedydd YesCymru a dwi ddim wedi eistedd lawr a meddwl yna sut wyt ti'n gwneud hyn. Ond dwi'n meddwl bod anwybyddu cenedligrwydd yn mynd i weithio. Mae yna yn y cefndir trwy'r amser. Pam dewis Cymru fel uned? Pan da ni'n gymharol dlawd? Pan da ni'n gymharol ddistadol? Pan does gennym ni ddim traddodiad? Pam da ni'n meddwl bod Cymru'n uned sy'n werth i gymryd o ddifri? A ti'n gorfod cael atab i hynny yn y pen draw. A mae'r atab yna, hyd y gwelai'n gorfod bod rhywbeth i wneud efo cenedligrwydd. Dyna di'r her, achos mae'r assumption wedyn yw bod y cenedligrwydd neu'r hunaniaeth sydd ddim yn Gymreig yn anwleidyddol, dy fe. So, cenedligrwydd gwleidyddol ydy pobl sydd yn Gymreig. A wrth gwrs, mae'n benderfynu gwleidyddol i beidio fod eisiau annibyniaeth hefyd, neu beidio fod eisiau i Gymru fod yn gendl. Ond mae cenedligrwydd, syniad gwahanol iawn o genedligrwydd yn sail i bleidlais geidwadol yng Nghymru. Yr hyn sy'n ddiddorol a'r hyn sy'n gwneud, yr hyn sy'n cynnal dominyddiaeth y Blaid Lafur yn y pen draw ydy hunaniaeth Gymreig. Pam di'r ceidwadwyr ddim wedi ennill etholiad yng Nghymru, etholiad cyffredinol yng Nghymru ers diwedd y 1850au, wel, budolaeth hunaniaeth Gymreig. So mae hunaniaeth Gymreig yn rhan o hyn, ond mae o'n ddarlun cymleth, mae hunaniaeth sydd yn ar ryw raddau yn ymwrthod y Chymreigtod yn cynnal cydwadaeth yng Nghymru ag ati. So o safbwynt academaidd, mae'n anhygol o ddiddorol. Ond os ti'n cael tatws yn ymladd, mae'n gallu bod yn rwysedig iawn. Mae'n gymaint ddweud trafod. Gai just falle symud allan o'r sgwrs bach yma, felly i ni fynd fyny'r top y mynydd rhywfaint, a edrych ar, rydyn ni nawr bod
beth sy'n mynd i ddigwydd falle, am hwn yn anodd iawn I ti, unrhyw un arall, ond falle bod ti efo rhyw mewnbwn neu gweledigaeth bach yn wahanol. Da ni edrych am mewn 2 termau, mae llafur di ennill etholiad cyffredinol San Steffan, mae rhywun yn cymryd. Ydy, ti'n meddwl, da ni'n meddwl falle fel cenedlaethol pobl YesCymru, beth sy'n mynd i ddigwydd? Ar un stem, mae'n ffwni môr ar y funud, does dim lot yn mynd i ddigwydd, achos da ni as etholiad cyffredinol. Does da ddim yn mynd i ddod o'r blaid lafur o ran datganoli Gymru, dwi'n credu hynny, da ni'n fod trwy'n just 2 blaid sydd yn erbyn datganoli yn marn ni ar lefel San Steffan, dwi'n meddwl wahanol lefel y Senedd Cymru. Felly, ydy hwnna wyt ti'n credu mynd i chosi trafod neu ydy'r toriad falle mynd i penderfynu edrych ar y ddata di a symud, oce, mae yna bach o legrwm yn I fan hyn, dechrau pwysio Saesnigrwydd fel rhyw fath o hunaniaeth neu wedge issue trio creu rhanadiau fewn y blaid lafur. Mae'n amlwg yn broblem iddyn nhw, a beth yw hynny. Hynny yw rhywbeth ti'n gallu gweld y digwydd mewn 2 trafod. Does gen I ddim pelen risial, ond mae yna gwpl o bethau dwi'n meddwl sy'n weddol amlwg. Yn gyntaf, a bwrw bod llafur yn ennill yr etholiad cyffredinol y flwyddyn nesaf, mae agenda nhw o safbwynt be nawn ni alw'r cyfansoddiad tiriogaethol, datganoli ac ati, fel petai o yn reit gyfyngedig. So, yng Nghymru, mae'r agenda o safbwynt datganoli cyfiawnder, yn amlwg dwi wedi coeddi llyfr yn gymarol ddiweddar ar y system gyfiawnder yng Nghymru a'i methiannau enbyd hi. Eto, mae llafur yn mynd I ddod I fewn ac yn awgrymu newidiadau, datganoli'r gwasanaeth prawf, a cyfiawnder i'r ifanc. Ond, a maen nhw wedi a diolch yn eglur I fi faint o agenda Comisiwn Gordon Brown sy'n mynd I gael I weithredu. Mae'n anodd iawn genna I ddychmygu bod Stamer wir isio diwygio tir ar glwyddi, ond mae Brown yn fwystfil mawr, a mae o'n weddol benderfynol o gael ei ffordd. Felly, yr unig ffordd mae Stamer yn mynd I allu anwybyddu agenda Gordon Brown yn gyfan gwbl ydy cael uffarn o ffrau o le ar tu ôl y llenni efo Gordon Brown. So dwi'n yn siŵr be fydd yn yr rhaglen o ran hynny. Ond dwi'n meddwl bod o'n ragweladwy bod hyd yn oed os di llafur yn gwneud yn wych yng Nghymru ac yn barchus yn yr Alban flwyddyn nesaf, mae 2026 yn edrych yn anodd ydyn nhw. So, etholiadau datganoledig 2026. Fy nhw wedi colli Mark Drakeford yng Nghymru fel arweinydd poblogaidd. Fydd Llywodraeth Stamer yn... Mae'n edrych fel bod o'n mynd I fod yn geidwadol ec fach iawn yn ariannol. Dwi'n yn gweld nhw'n gwneud unrhyw beth o ran HS2 a Cymru a rhywbeth o fel yna. So dwi'n dychmygu bod hwnna'n gallu bod yn etholiad anodd. A un ymateb posibl hynna gan lafur ydy gwneud beth ar nhw ar ôl 1999, sef ail bwysleisio'r wedd Gymreig, sydd o bosib yn agor drysau, dwi'n yn gwybod. O safbwynt ceidwadwyr, mae'r ceidwadwyr mewn sefyllfa od, achos ar ran cwestiwn Lloegr, maen nhw wedi pendilio. Dar nhw gyflwyno English Votes for English Laws yn 2015, polisi rhyfeddol o boblogaidd, ond gwneud fersiwn mor wan ohono fo bod neb wedi yn llythrenol neb wedi sylwi bod wedi cael ei weithredu a'i ddileu. Maen nhw wedyn yn mynd o pendilio hynna I muscular unionism, sydd fel petai'n awgrymu bod dim un o'r cenedloedd yn bodoli ag eithrio Prydain. Ac yng Nghymru, mae dal garfan bychan oddi mewn i'r blaid geidwadol sy'n sylweddoli bod agenda Andrew R.T. Davies yn wenwyn etholiadol, ond dyn nhw ddim yn ddigon grymus I wneud I mynd amdano fo. A mae yna bobl sydd yn gwybod mwy am y blaid geidwadol na fi yn awgrymu y gallwn ni weld cyfnod lle maen nhw'n mynd hyd yn oed yn fwy gwrth datganoli ar ôl yr etholiad. Cyfnod Michael Howard a Ian Duncan Smith i'r gwylwyr a'r grandawyr sy'n ddigon hen. Ond wrth gwrs mae hwnna'n mynd I fod yn... Di hwnna ddim yn safbwynt call iddyn nhw'n hir dymor. So mae yna gwestiynau mawr ynglyn â lle maen nhw'n mynd.
Ac wrth gwrs, maen nhw wedi eithrio lot fawr o'r bobl yn y Blaid Geidwadol oedd yn arfer meddwl. Mae bobl fel dy Gito Bebs di er enghraifft, dy David Meldings, maen nhw wedi cael un ai gwthio allan yn gyfan gwbl neu hynysu i'r pwynt bod nhw'n amherthnasol. So mae'n anodd iawn gwybod yn union beth sy'n digwydd yn y gynysgaeth yna. Ond, un peth fyswn i'n dweud ydy, dwi'n meddwl bod y syniad yma bod be bynnag wedi trafferthio yn yr SNP, mae'r syniad bod mae'r gefnogaeth i annibyniaeth yn yr Alban yn parhau yn eitha solat, a mae Gogledd Iwerddon, mae'r ffaith bod yn ymchwil ni'n dangos bod bobl gweddill y wladwriaeth yn hapus i weld Gogledd Iwerddon yn mynd. Dwi'n ni'n sef, dwi'n meddwl sy'n chwyn dangos, dwi'n syniad bod rhai pobl ym Mhrydain yn credu bod Gogledd Iwerddon yn rhan o Iwerddon beth bynnag, ti'n gwybod am hynna diffyg ymwybyddiaeth pobl o geowleidyddiaeth, dwi'n ni'n mynd syni fi. Wel, os wyt ti'n gwneud arolygon barn fel ydw i yn ei gwneud, ti byth, ti'n gorfod bod yn barod i gael dy ddigaloni'n lefel anwybodaeth bobl. A gael heddiw wrth gwrs, gyda sôn am Iwerddon, mae Leo Varadkar, sef y t-shirt newydd, os dwi'n credu, maen nhw'n swap os ydy bod. Dwi wedi bod yn rhagweld Iwerddon Unedig o fewn i bywyd a mae bach yn hyn ni, fe Richard, dwi'n siŵr. Dwi'n siŵr, da ni'n gyrru ymlaen rwan. Ond, na, ti'n modd, un o'r pethau dwi'n... o safbwynt rwy'n sef o diddordeb mewn, nid yn unig yn y wladwriaeth, ond mewn undebaeth, mewn unionism. Does am gair da yn Gymraeg am unionism. Ond, mae'r ffordd yma unoliaethwyr Gogledd Iwerddon yn cael ei brydychu tro ar ôl tro. Ac eto'n dysgu dim o'r profiad. Mae'n fel Tom and Jerry, mae'n un peth yn digwydd pob un tro. Ti'n gallu mynd yn ôl at Carson yn dweud, mae'r Tories di brydychu fi. A maen nhw'n gwneud o hyd. Mae un o'r sylfaenwyr y DUP diglo mas yn dweud bod e'n rhaid gweld rhyw fath o Iwerddon Unedig. Felly byddai'n ddorol i ni, hynny fel ti'n dweud, bydd lot o bobl Brydain ddim callach. A bydd nhw ddim yn becso, a mae'n deall rhan os yw'n oedran ni, mae'n cael rhan bol o Gogledd Iwerddon ac sy'n ymladd yn y 70 ar 80 beth bynnag. Dwi'n meddwl, falle i ni yng Nghymru, y sgil effaith Gogledd Iwerddon yw bod yn cael effaith yn yr Alban sydd wedyn falle cael effaith yn ni mwy na Gogledd Iwerddon yn union gylchol. Dwi'n meddwl bod hwnna, mae'n gam i ffwrdd. Felly, o'ch ymchwil chi, mewn ffordd, beth ti'n trio dweud ydy, mae'r Deyrnas Unedig yn bodoli fel, wyt ti wedi gwahanol berthnasau gyda beth yw Prydeindod, ond ydy'n wir dweud falle gwahanol berthynas gyda Lloegr, mae Cymru, byd nhw'n gallu gweld, dyn nhw'n mynd i becso am Gogledd Iwerddon, maen nhw'n meddwl hapus am yr Alban hefyd, os ti'n cofio, ond beth sy'n bwysig di mae ffordd berthynas y Lloegr, mae'r un peth am hwn i gyda'r Alban, a mae hyn wrth gwrs, dyna lle mae centre of gravity, mae'n ei sens bod hyn yn digwydd. So mewn ffordd, y berthynas ydy Lloegr ydy'r peth pwysig i bawb. Dyna'n union, a dyna di pwynt James Mitchell am y State of Unions. Yn ytrach na'r Union State, y State of Unions. Dwi'n meddwl bod yna lot o dystiolaeth i awgrymu bod hynny'n wir. Ond, a mae'n ond mawr, un o'r pethau, a does gen i'n tystiolaeth da iawn i gadarnhau hyn. Eto, ond un o'r pethau sy'n haro i ydy bod yn sylw ni ar y berthynas â Lloegr, i lot o unoliaethwyr yn seicolegol, mae'r ffaith bod y wladwriaeth yn fwy na ni a nhw yn bwysig. So, dwi wedi cael gymaint o sgyrsiau dros y blynyddoedd dwytha yma hefo pobl yn dweud, wel, dyla'r Gogledd Iwerddon fynd, anyway. A wedyn maen nhw'n dweud, maen nhw'n disgwyl yr Alban fynd, a maen nhw'n, dwi'n yn siŵr os dyla ni gymryd hynna'n ganiataol o beidio, ond dyna be maen nhw'n dweud. Dwi'n disgwyl yr Alban fynd, ac os ydy'r Alban yn mynd, dwi'n mynd i newid fy marn ynglyn, a dwi'n meddwl dylai Cymru aros yn rhan o'r Kingdom of England and Wales, Q ydy'r anachronism. Dwi'n wedi clywed na. Q ydy'r anachronism, ia. A dwi'n sort of,
dwi'n edrych ar nhw'n eitha cegrwth, a da chi'n dweud, wel, dwi'n dweud, da chi'n sylweddoli bod Lloegr yn 85% o'r presennol, so os ti'n tynnu, a mae'r Alban yn 7%, so pam bod o'n gwneud gwahaniaeth mor fawr i dynnu y 7% yma allan o'r cyfan? A dwi'n yn siŵr bod fi'n cael atab, ond yn seicolegol, so bod y berthynas yma rhwngthon ni a Lloegr, mewn rhyw ffordd na gallai egluro'n gyfan gwbl, mae'r cyd-destun ehangach yn cael rhyw fath o effaith. Ydy, mae pobl yn licio'r syniad o'r Family of Nations, dwi'n meddwl, boed hwnna'n wagedd fel dwi'n teimlo, neu beidio, dwi'n meddwl, mae pobl yn licio'r teimlad bod yna rhyw deulu o genhedloedd yn cydweithio. A hefyd, di pobl ddim yn sylweddoli pa mor fawr ydy Lloegr, achos mae hwn yn beth, eto, sori, dwi'n gallu bod yn boring, ond os dwi ddim yn cael bod yn boring ar radio YesCymru, un o'r pethau da ni ddim yn ei gydnabod a'i sylweddoli ydy bod dominyddiaeth Lloegr o'r ynysoedd hyn yn beth cymharol ddiweddar. Mae Lloegr wedi tyfu a tyfu a tyfu i Werddon oedd ar un adeg cyn y newyn yn bloc sylweddol o bobl. Mae'r ffaith bod Lloegr yn mynd yn fwy ac yn fwy. Felly, un o'r pethau sy'n ddiddorol iawn gwneud rhywbeth o arbrawf fanna fo, ydy gofyn i bobl, dylwn ni'n gwneud hyn, gofyn i bobl i ddyfalu pa ganran o boblogaeth y peder tiriogaeth sydd yn byw yn y tiriogaethau hynny, a betia chdi na chydig iawn o bobl os am deall bod Lloegr yn 85% o'r cyfan. Dwi'n meddwl pobl efo'r syniad Cymru fydd, sydyn, dwi'n meddwl, bod nhw'n dal yn credu, a bod demograffig yn debyg i cyfnod Cymru fydd yn 1890, lle mae Lloegr yn fawr, ond dim mor fawr. Gen ti Werddon, a mae pobl dal yn stuck. Dwi'n llythrenol, dwi'n meddwl bod nhw'n meddwl am y delweddau yna gyda Dame Wales a Job Boy Kilt a Gymraeg. Dwi'n siŵr bod pawb mor hyddys yn hanes hon gyntaf cenedlaetholdeb Cymreig a chdi. Ond dwi'n teimlo mai dyna lle oedd Carwyn Jones yn stuck gyda fe, gyda Cymru fydd a teip yna o Brydeindod. Y syniad bod ni'n deulu o genhedloedd a teulu cyfartal, mae hwnna'n bendant yn gryf yng Nghymru. Yn bendant, ti'n mo? Beth sy'n esbonio, Richard, yn siarad am hyn am rhywun, i fi, mae'n profi bod, fel oedd Gwynfor yn dweud, bod Britishness is basically yn air all am Saesnigrwydd. Ond, sy'n ni'n dweud o'r Alban, dwi'n siarad annibyniaeth i Gymru. Mae'r Albanwr falle dweud, oce, ffain, dwi ddim yn cytuno dy hynna, dwi'n meddwl byddech chi'n methu, ond ffain, mae'n fyny chi. A mae'r un peth sy'n chi'n dweud gwyddol. Os ti'n rhywun yn cael sgwrs fel un gyda Sais neu yn Loegr, mae'n cymryd yn bersonol. So mae'n adroddiad diweddar ni'n dangos yr union i'r gwrthwyneb. Reit, ond dyna mae'n motiv gael bersonol. Mae pobl yn Lloegr yn fwy amwys. Mae gennym ni gwestiwn sydd yn gofyn i bobl ydy cynnal yr undeb yn blaenoriaeth i chi. Ydych chi eisiau gweld yr undeb yn dod i ben, a wedyn y trydydd opsiwn ydy, da chi ddim eisiau annibyniaeth i chi'ch hun, ond os di rwy'n arall eisiau fo, gnewch beth da chi eisiau. Ti'n mynd ffeindio, does am un o'r peder tiriogaeth lle mae cefnogaeth i'r status quo fel blaenoriaeth yn cyrraedd dros 100%. So does am un rhan o'r wladwriaeth lle mae hwnna'n flaenoriaeth i fwy na hanner y bobl, ond yn Lloegr ti'n ffeindio'r amwysedd mwyaf. Oce. Na, mae'n diddorol. So, ag eto falle mynd nôl, achos ydych chi wedi bod yn ei gwaith yma, sydd 2012-13? O, 11, ie. Oedden ni'n dechrau gwneud gwaith ar Saesnigrwydd, ti'n mo? Mae'n docyn o waith i wneud. Ag eto gan edrych ymlaen, wrth gwrs yn gwisgo het YesCymru fan hyn, a gan gymryd bod hunaniaeth y rhyw fath yn rhan o'r mix dros dadl annibyniaeth. Dych chi'n gofyn ni'n cwestiwn y pob tro am hynny, ond so ti'n ei weighing o pwysigrwydd y math yma bwnc? So hyn, da ni gyd yn gwybod. So ydy'n fwy o pwysig nawr nag oedd e'r blaen? So falle bod y tebyg. So y cwestiwn, salience ydy'r gair da ni'n ei ddefnyddio. Oce.
mor, felly, ti'n modd, enghraifft yn y cyd-destun Cymraeg, ti'n gallu dangos bod yna garfan helaeth o gefnogwyr llafur Cymru yn dweud bod nhw'n pleidleisio i annibyniaeth i Gymru tas yna referendum. Y cwestiwn ydy pa mor, be di'r blaenoriaeth maen nhw'n rhoi i hynny, so'r salient, be di'r blaenoriaeth. A mae'r gwir ydy bod y blaenoriaeth ar y cyfan yn gymharol isel ac eithrio ar wahanol adegau. Ond, a mae hwn yn ond mawr, oedd o hefyd yn wir bod y blaenoriaeth o bobl yn reid i Brexit yn isel am gyfnod helaeth iawn. Cyn 2014-15, oedd o wastad yn isel. So mae'r syniad yma bod bobl wastad yn meddwl am bethau bara menyn ac yn anwybyddu cwestiynau cyfansoddiadol, mae hwnna'n fydd. Be sydd yn bwysig ydy llwyddiant ymgyrchwyr yn cyplysu, dyma fy marn cryf iawn i, be sy'n bwysig ydy pa mor llwyddiannus ydy ymgyrchwyr yn cyplysu cwestiynau cyfansoddiadol hefo cwestiynau bara menyn. So, os wyt ti'n gallu perswadio bobl fod y cwestiynau bara menyn yn cael ei ateb yn well oddi mewn i... Dyna pam oedd ymgyrch lif mor glyfar. Cyplysu cwestiwn y perthynas efo Ewrop hefo faint o arian oedd yn mynd i fewn y gwasanaeth iechyd, hefo y pwysau ar wasanaethau cyhoeddus oherwydd yn honedig y niferoedd enfawr yma o fewnfudwyr. Dyna'r teip o beth mae yna ragfarn a mae yna bob math o bethau ynglyn â hanes Prydain a'r syniadau yma, ond oedd hwnna yn allweddol yn troi rhywbeth o bobl yn teimlo, wel fyswn ni'n licio gadael Ewrop, ond di oedd yma'n blaenoriaeth i hwn ydy'r peth pwysica mewn gwleidyddiaeth, achos mae'n mynd i ateb yr holl broblemau eraill. So ydy'r salience wedi codi neu ddim wedi newid, neu wedi mynd lawr, wedi dros y 10 mlynedd diwethaf, o ran rhywbeth fel annibyniaeth i Gymru, os ti'n mynd yn ôl 10 mlynedd, oedd o'n mynd. Dwi'n cofio sgwennu rhai o erthyglau cyntaf yn Cylchgrawn Barn, fel ti'n gwybod, dwi bod yn sgwennu colofn wleidyddol ers chwarter canrif, ac oedd rhai o'r colofnau cyntaf yn dadla y dyla Plaid Cymru ddadla blaid annibyniaeth. So Plaid Cymru ar y pryd ddim, yn erbyn annibyniaeth mewn theori. Ac o'n i'n cystwyo nhw am hynny, ac oedd aelodau amlwg o Plaid Cymru'n sgwennu llythyrau i mewn i barn y dweud mae Richard Wyn Jones yn siarad rwtch. So ti'n mo, mae'r pethau di symud lot fawr mewn blynyddoedd diwetha, mewn blynyddoedd diweddar. Ond wrth gwrs, pan mae gen ti argyfwng costa byw, pan mae gen ti gymaint o bethau eraill, pan mae gen ti just gymaint o bethau eraill yn digwydd ym mwydau pobl, ac hynny, mae'n awyd, dwi'n meddwl, am pob mudiad annibyniaeth, dwi'n meddwl bod yn gwrando'r podcast ar hanes Estonia, doedd na ddim mudiad annibyniaeth tan 1917. Hynny, o'na rhywbeth o deimlad, o'na mudiad iaith cryf iawn, mudiad genedlaethol felly. Ac o'na deimlad falle rhywbeth o ffederaliaeth o bosib. Ond dim yn digwydd nesaf rhyfel, wrth gwrs, mae'n chwildro Rwsia pob dim. Mae'n sylfa'n chwildroi. Dydy Cymru ddim yn sylfa yna, a gobeithio neb byth yn mynd i fod yn sylfa yna o rhyfel a rhyfel cartre pob dim archill. Ond dydy pobl ddim dieddol wneud, y neges i YesCymru neu genedlaetholwyr ar funud i creu y mudiad a dadleuon dros annibyniaeth. Ac i ryw raddau, falle marn i hwn, dyna stwff wedyn tu allan ni'n rheolaeth ni, mae pethau yn digwydd wedyn pam yna rhyw fath o damchwa mawr fel cwmp o'r Undeb Sofietaidd yn 1991 neu'r rhyfel cyntaf yn 1918, mewn ffordd ych chi bron o bod yn... Y pwynt amlwg i wneud ar sail yn adroddiad diweddar ni ydy bod na danwydd yng ngafal YesCymru neu pobl yna sy'n eisiau gwneud y ddadl. Sef, mae bobl yng Nghymru'n teimlo bod ni'n cael cam. Mae hwnna yn deimlad gry iawn. Mae hwnna hefyd yn torri ar draws o'n mhrofiad i, a draws hunaniaethau pobl hefyd. Yn bendant, dyna. So wedyn, be ti'n gorfod ceisio wneud ydy
cyflwyno ateb sydd yn gydnaws â be wyt ti'n ceisio ymgyrchu tuag ato fo. A mae hwnna'n anos wrth gwrs, ond does a ddim diffyg deunydd crai yng Nghymru, ti'n ma? O'n i'n, os yn syni, ond dwi'n dweud yn sawl gwaith o blaen, pan o'n i'n dechrau YesCymru tua 2015, o'n i'n meddwl, pryd da ni'n cael y ffrau dros yr iaith, o'n i'n meddwl, rhywbryd mae yna rhyw ffrau mynd i fod dros defnydd yr iaith, diffyg defnydd yr iaith, ond byth bynnag. Ac ar y cyfan, dydy'r ffrau yna heb fod yn YesCymru. Da ni'n cael sawl ffrau arall, ond Nes i sylwi, Siôn, nes i sylwi. Gawn ni ddim, dyn ni gyd o'r creithiau. Ond syndod i fi, dydy'r iaith ar y cyfan. So mae rhai pobl sy'n teimlo bod ni'n mynd i digon, rhai pobl sy'n teimlo bod ni'n mynd i gormod. Ond di hwnna ddim wedi bod yn issue, sydd wedi syni fi. O ran, di agweddau at yr iaith ddim yn rhan o'r adroddiad diweddar yma, ond mae'n rhywbeth sydd o ddiddordeb mawr o safbwynt yng ngwaith i ac o safbwynt personol. A mae'r data ar agweddau tuag at y Gymraeg yng Nghymru yn rhyfeddol. Mae yna gonsensws eang iawn o blaid gwneud mwy i gynnal y Gymraeg. Y hen syniad, bydd rhai o'r gwrandawyr falle'n cofio am J.R. Jones a uno o dan yr holl, y syniad yma bod y Gymraeg yn gallu uno yr siaradwyr a'r di-Gymraeg. A mae hwnna i'r rannau helaeth iawn wedi digwydd, ond mae hwn yn rhywbeth, dwi'n gobeithio nawn ni ryddhau bach o ymchwil ar hwn yn y dyfodol cymarol agos. Da ni wedi ffeindio lot fawr o agweddau cadarnhaol tuag at y Gymraeg, ond yn ddiweddar, da ni wedi ffeindio rhywbeth arall, sef, da ni wedi dadorchuddio rhywfaint o gysineb sydd dal yn bodoli. So un o'r pethau, a dwi'n mysio siarad gormod am hyn, achos da ni wedi coed yr ymchwil, ond da ni wedi bod yn gofyn i bobl yn ei geiriau hunain be ydy'r peth gorau am ddatganoli a be ydy'r peth gweitha. Ac un o'r peth sydd wedi codi'w ben yn mysg rhai o'r bobl sydd yn fwyaf gelaniaethus ydy bod o wedi rhoi lle yn rhy flaenllaw i'r Gymraeg. Ond, a dyma'r pwynt allweddol, mae'r grŵp yna'n eitha crinclyd, os gael ddefnyddio, os gael ddathu. Yr oedran dyn nhw'n bobl cyntachlyd. Ie, maen nhw jyst lleiafrif bychan hefo barn angynrychioliadol, ond mewn ffordd mae nhw di'r eithriad sy'n profi'r rheol. Ar y cyfan, erbyn hyn, mae rhan fwyaf o bobl sydd efo unrhyw fath o deimlad am Gymru, unrhyw fath o hunaniaeth Gymreig, bod hynny hefo hunaniaeth Brydeinig wrth ei ochr a'i peidio, yn teddu fod yn rhyfeddol o gadarnhaol tuag at y Gymraeg. Ydy, a mae hwnna wedi syni fi i raddau hefyd. Dwi hefyd yn meddwl bod social media yn helpu, achos bod rhywun gallu cyfieithu'r stwff Cymraeg. Wel, bod yn honest i ti, Siôn, oedd yr agwedd yma wedi newid erbyn 97. So dwi'n meddwl, o'n bendant, so dwi'n meddwl, un o'r gwahaniaethau, eto mae hwn yn destun sgwrs wahanol, ond un o'r gwahaniaethau rhwng referendwm 79 a 97, oedd bod yr elfen yna o gysineb tuag at y Gymraeg. A'r teimlad yma bod y Gymraeg yn fygythiad. Bod hwnna wedi edwyno yn sylweddol iawn erbyn 97 yn barod. So dwi'n meddwl bod mae hwn yn rhagddyddio cyfryngau cymdeithasol a beth eraill. Dwi'n cytuno. I ryw radd, dwi'n meddwl, mae'r Gymraeg yn ddiddorol, achos mae e'n gallu rhannu pobl. Ond o'n i'n gwrando, dwi'n meddwl bodlediad di falle ar hiraeth, sy'n sôn am Blaid Cymru yr Alban. Nawn ni roi link i hwnna hefyd. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod siaradwyr Cymraeg neu cyfrogwyr Cymraeg yn gweithio gyda'i gilydd ar draws pleidiau yn rhoi rhyw wedd arall ar hunaniaeth sydd ddim i gael yn yr Alban. So mae yna rhywbeth o adroddiad, mae yna consensus neu traddodiad yng Nghymru o gweithio dros fater cenedlaethol. So ti'n mynd sôn am senedd hewlydd, lle mae pobl yn gallu creu rhywbeth consensus. So mae hwnna, dwi'n meddwl, yn ddiddorol ac yn wahanol i Gymru. Mae hwnna, do'n i'n mynd i meddwl am y pwynt yna yn y ffordd yna, mae hwnna'n ddiddorol iawn. A ti'n meddwl am y ffordd pan oedd y Blaid Geidwadol yn awyddus i gyflwyno ei hunain fel plaid Gymreig.
oedd pethau fel S4C a hynny'n ganolog. A dyna un o'r cwestiynau mawr ynglyn â lle mae'r cydwadwyr wedi mynd yn ddiweddar. Achos ti'n gweld rhywfaint o gracia yn hynny rwan, a fydd yn ddiddorol ar ôl gweld os ydy'r blaid gydwadol yn mynd lawr y llwybr yna'n bellach. Os ydyn nhw, mae'n mynd i eleniaethu hyd yn oed mwy o bobl yng Nghymru teg atyn nhw. Swn i'n awgrymu bod hwnna'n strategaeth anoeth iawn iddyn nhw, ond diolch yn amosibl de. Na, wel dyna di strategaeth hyd y gwelai. Mae'r PP di wneud polisi o pobl ar di wneud yn Gwladas Basg a Catalwnia radde heleth. Maen nhw wedi mynd am y fot gwrth Catalaneg a gwrth Basgeg. Mae'n gwallu anghenion rhai pobl, ond ddim yn rhif ffrwd bellach yn yr ardaloedd yna. Mae hwnna'n... O'n i'n mynd i meddwl am, mae'r ffaith bod yna draddodiad o gydweithio trawsbleidiol o ran y Gymraeg, siŵr o fod yn rhan o y ffordd yma y Gymraeg wedi stopio cael ei gweld fel bygythiad. Ond hefyd, dwi'n meddwl bod twf addysg cyfrwng Gymraeg yn allweddol, achos mae'n anos cysau rhywbeth pan mae gen ti wyr neu wyres neu cefnder neu nai mae o jyst yn rhywbeth, mae o'n rhan o wead bywyd yn dydi. So ran, jyst i, da ni ddod o'r sgwrs Gymraeg i ben, achos da ni'n siarad i codi yn Saesneg a wedi watcho Cymru yn gobeithio yn cyrra Latvia am handu saith. So, ti'n sôn, un gwahaniaeth mawr arall wrth gwrs rhwng yr Alban a'r Cymru, mae'r blaid sy'n rheoli'n yr Alban di blaid sydd eisiau annibyniaeth a sydd ar un ystod yn mynd i gynnal rhyw referendum neu beth bynnag. Yn Cymru, beth bynnag bod tua hanner cefnogwyr llafur yn cefnogi annibyniaeth, ond falle bod y seithfed yn y list o blaenoriaethau. Dydy llafur ddim yn delifro, sicr ddim gyda'r aelodau seneddol, dyn nhw beth yn mynd i rhoi allwedd i hwnna ddigwydd. Felly, ag eto edrych yn ymchwil chi, hynny yw, chi wedi gweld ti'n dweud yn ymchwil, mae'n werth darllen y papur, a mae pethau ti'n bod yn dweud fel y sgwrs yma ar hiraeth pod yn yw, mae pleidleisiau'r llafur a Plaid Cymru yn eitha tebyg. Tebyg dros ben. Tebyg dros ben. A i gwahaniaeth, os gai i ddweud hyn mewn ffordd ymfflamychol, Richard, ydy, hyd y gwela i, a falle bod nhw'n dweud amdana fi, ydy, basically, mae lawr i o'n Miss Jones a Thrawes Gymraeg fod yn gas fi yn o'r 1973, a fi'n casau pobl sy'n pwysio'r Gymraeg. So mae'r Gymraeg yn ffain, ond maen nhw, fel y Chris Bryant i dweud, mor farddonol. One of the people like Welsh, but they don't like Welshies. Felly, I don't know... Nath o ddeud yna? Twyd, ddim yn offi Welsh. Ond hynny yw, pobl fel fi, basically, sy'n... Right. Dwi'n colli dy lais di rwan, Siôn, sori. A'r problem yn di bod pobl yn ddim yn offi... Maen nhw'n gyfforddus iawn da'r Cymreictod, maen nhw'n gyfforddus gyda'r Gymraeg fel iaith. Be dyn nhw ddim yn offi di Welshies fel y Bryant yn dweud. Sorry. Dyna di'r problem. So wedi pan di pobl ddim yn fwtio Plaid Cymru, pan bod pobl sy'n cefnogi annibyniaeth, falle ddim yn grif iawn, ond yn cefnogi annibyniaeth, sicr ddim yn gwrthwynebus, ddim yn fwtio dros plaid sy'n eisiau annibyniaeth hefyd. Wel, oce, so, yn gyntaf, os o'n i'n cymryd Chris Bryant fel unrhyw fath o arweiniad o ran y farn gyhoeddus, achos mae o'n honni, wrth gwrs, I heard on the doorstep that, a mae hynna'n nonsens. Os ti'n edrych ar Plaid Cymru a Gymru etholiad 2021, yr etholiad diweddaraf, mi ddaru Plaid Cymru roi pwyslais mawr ar annibyniaeth. Oedd hwnna mewn cyfnod lle oedd gen ti Llywodraeth Llundain yn ceisio tanseilio datganoli, yn ceisio tynnu grymoedd oddi ar y lefel ddatganoledig. Ac oedd gen ti yng Nghymru Llywodraeth yn cael ei oedd yn gryf iawn o blaid datganoli, oedd efo statws a lot o barch ac yn amddiffyn Cymru yn erbyn hynny. Os wyt ti mewn sefyllfa fel yna, ond nid ydy o'n hollol resymegol i bobl sydd yn cefnogi annibyniaeth, ond sydd yn licio cadw datganoli yn y cyfamser i ddweud, dwi'n mynd i bleidleisio dros
dwi'n mynd i bleidleisio dros lafur Cymru yn y cyd-destun yna. Be sydd yn mynd yn fwy anodd i y blaid lafur Gymraeg ydy cyd-destun enghraifft o bosib fel gawn ni'n 2026, lle maen nhw'n gwrthod gwneud, lle dyn nhw methu, lle di Llywodraeth Cymru methu perswadio Llywodraeth Keir Starmer yn Llundain i wneud rhywbeth am HS2, i fynd i'r afal ar pethau mae pobl yn Cymru yn teimlo sydd yn anheg. Mae hwnna'n wahanol iawn. So ti'n gorfod meddwl am y cyd-destun, be ydy'r cyd-destun gwleidyddol, a hyd yn oed os wyt ti'n blaenoriaethu annibyniaeth, neu hyd yn oed ti'n gefnogwr brwd i annibyniaeth, pan mae gen ti lywodraeth yn Llundain sy'n ceisio tanseilio hynna'n lywodraeth sy'n gen ti, dwi'n meddwl bod o'n afresymegol i gefnogi plaid sydd o blaid o leia amddiffyn beth sgynna ni. Ie, ac ydy, mae'n wir, ond ydy, y cwestiwn ydy, sgynna lot o amser, ond a y jump ydy hynny, so mae yna bobl sy'n gefnogwyr i annibyniaeth, maen nhw falle ddim yn blaenoriaeth, neu fel ti'n dweud, mae yna un etholiad, mae yna un fot i Gymru. Beth ydy'r camfa sydd maen nhw angen pam angen nhw'n mynd dros y gamfa yna'n gyffredinol felly? Neu fel ti'n dweud, dibynnu ar... Achos ar hyn o bryd, dydy o ddim yn wleidyddiaeth real na di. So, ti'n mo, dydy o ddim yn... Neb sy'n fod trwy Blaid Cymru meddwl bod dim yn ddigwydd fori, hyn oes Blaid Cymru yn ennill bob sedd yn dyfa. Na, goes, wrth gwrs bod nhw ddim. A ti'n mo, hefyd ti'n gweithio yng Nghymru mewn cyd-destun unigryw yn y byd democrataidd, a falle nhw'n i orffan efo hyn, right? Achos neb fel arall nhw'n i beth o'r... Ond, ti'n mo, un o'r pethau sydd yn gwneud gwleidyddiaeth Cymru yn unigryw yn y byd democrataidd, a dwi'n golygu hynny... Dwi'n mynd i angytuno efo ti hwn, ond cael di ymlaen. Ydy, da ni wedi gweld un plaid yn domenyddu gwleidyddiaeth am ganrif. Cyn hynny, ond na blaid arall wedi domenyddu gwleidyddiaeth am hanner canrif, right? So, mae domenyddiaeth un blaid wedi bod yn nodwedd o wleidyddiaeth Cymru ers cychwyn unrhyw beth sy'n ymdebygu â democratiaeth. Felly, mae'r syniad bod rhywsyn neu gilydd, mae hwnna di'r ffaith ganolog yn wleidyddiaeth Cymru. Ydy, mae CDU wedi domenyddu Bavaria ers rai rhyfel byd, ond wrth gwrs o dim democratau nhw cyn hynny. Ac oedd y plaid pobl de Tirol. Dwi'n hapus iawn i fynd trwy'r cymariaethau efo chdi, ond dwi'n mynd i fod yn, da ni ddod nôl at y ffaith, oherwydd bod ffasgaeth yn yr Eidal, natsiaeth yn yr Almaen, Cymru, llafur Cymru ydy'r blaid sydd efo record hira, ac mae hynny'n olynu hanner canrif o ddefnyddiaeth un blaid o'i flaen o. A mae hwnna hefyd achos bod yna lwmp o boblogaeth Cymru yn ymwneud â un darn deyryddiaeth, achos bod deyryddiaeth Cymru mor fychan hefyd, dy fe. Mae hwnna'n rhaid ni orffen yn munud nawr. Ond hynny, ti'n sôn, mae yna un lwmp o boblogaeth Cymru, sef hen maes glo, sydd wedi domenyddu, a mae hwnna wedi fwtio fel bloc. So mae hwnna, bod y bleidlais yn fwy na hynny, hwnna di lot o... Mae'n fwy na hynny, mae'n fwy na hynny. Ond anyway, mae hwnna'n sgwrs wahanol. Rhaid ti ddod nôl eto i Radio YesCymru, Richard. Richard Wyn Jones ar y podlediad Radio YesCymru, mae'n gymaint o hwyl, gymaint o... Mae rhaid i gael trod, gymaint i drafod. Da ni'n mynd i codi feddwl Saesneg, falle bydd yna bach yn wahanol. So, chi'n siarad ddwy iaith, mae gennych chi ddwy gyfle i fwynhau'r pwdin. Felly, dewch yn ôl ti yn Saesneg. Dwi wedi anghofio beth da ni wedi dweud yn hwn. Henaint. Felly, dilynwch Radio YesCymru, rhannwch chi gyda ffrindiau a rhowch like, a dyn rhannwch yn ôl yn dad. Ans beth a bob wyl.